Marius. Vondoag es Palmsindach un et es een väl jratra, wichtja Dach, veleicht waut eena foaken nu kjikjen deit, besondasch fa ons aus Gleubje, waut veleicht Hopninj haben opp jerat sennen derch Jesus un sien Bloot. Wan wie hia een bät velenjd kjikjen doonen, ieeschtlich waut daut bedieden deit un waut daut aunfangen deed. Wäajen daut leit sea bosich no dän Kjriez un dan no däm Grauf un dan no däm stunt hee fresch wada opp. Oba daut wia wäajen disen Dach, waut hee hia deed, kaun et sennen, aun dit Overhead hia, wua Jesus en Jerusalem nenkjeem, wua de Menschen am oppnämen deeden aus Kjennich un de Palmbläda ver am lajen un äare Kjleeda ver am opp dän Stich lajen, soo daut hee doa bowen kunn gonen. Un waut daut aula bedieden deed, doa woa wie een kjlien bät nenkjikjen vondoag zemorjes. Veleicht fa dise Uasoak, daut wie een bät bäta kjennen vestonen, waut et deed, waut doa passieren deed un wuarom daut wichtich es fa ons, daut to vestonen. Wan jie june Bibeln haben, moakt op no Matäus Kapitel 21. Wie woaren doa bie de ieeschte Varsch aunfangen. Wan hia es de Jeschicht von Palmsindach, waut doa passieren deed, un waut de Dinja, waut doa rom aungonen deeden en dee Tiet. Soo, ekj woa hia mearere Varschen läsen, soo jie kjennen veleicht metläsen met mie, wan jie june Bibel met haben. Daut sajcht en de ieeschte Varsch: Un aus see nu no Jerusalem kjeemen, bat Betfage, aum Oliwenboajch, schekjt Jesus twee von siene Jinja un säd to an: Got en daut Darp, daut ver junt licht, un fuaz woa jie eene Äselin aunjebungen finjen, dee een Joalinj bie sikj haft. Leest dee loos un brinjt mie dee häa. Un wan junt irjentwäa no waut froacht, dan sajcht to am: De Herr well dee brucken, un dee woat junt dee fuaz loten. Dit passieed, daut erfelt wort, waut de Profeet jesajcht haud. Un waut hee meent met dis Profeet, daut es Sacharja 9, Varsch 9, doa woa wie noch een bät äwagonen. Oba hee sajcht: Saj de Dochta von Zion: Seet, dien Kjennich kjemt saunftmootich no die, opp een Äseljoalinj jeräden. De Jinja jinjen un deeden, soo aus Jesus an befolen haud, un brochten dän Äsel un uk daut Joalinj, un spreeden äare Kjleeda doaropp, un Jesus sad sikj doaropp. Un väle Menschen deeden äare Kjleeda äwa dän Wajch utspreeden, aundre schneeden Asta von de Beem auf un spreeden dee äwa dän Wajch. De groote Maussen Menschen, dee verop jinjen, un dee, waut doa hinjaraun kjeemen, schrieden: Hosianna, dit es David sien Sän. Jesäajent en Gott sienen Nomen es dee, dee hia kjemt. Loft Gott em hechsten Himmel. Un aus Jesus en Jerusalem nenkjeem, wia de gaunze Staut oppjeräacht un fruagen: Wäa es dit? Daut Volkj säd: Dit es de Profeet, Jesus Christus von Nazaret en Galiläa. Un Jesus jinkj em Gottestempel nenn un juach dee aula rut, dee doa bennen koften un vekoften. Un hee staupt de Jeltwakjsla äare Deschen om, uk de Duwenhandla äare Benkjen. Hee säd to an: Daut steit jeschräwen: Mien Hus saul een Bädhus sennen, oba jie moaken eenen Reibaheil doarut. Un de Blinje un de Lome kjeemen no am em Tempel, un hee heeld an. Oba de Huagenpriesta un de Schreftjelieede sagen, waut Jesus fa Wunda deed, un woo de Kjinja em Tempel David sien Sän un Hosianna tooschrieden, oajad an daut. Ekj well een kjlien bät stell, wie woaren noch een bät wieda gonen, oba dise twee Varschen sent besonda wichtich hia, wan wie aun disen Dach denkjen, dan wäajen, dee sajcht hia, aus hee ieescht doa em Tempel wia, aus hee ieescht haud daut doa rutjestat, daut de Wakjselhandla un de Duwenhandla, aul dee waut doa bennen schaufen deeden un koften, aus hee daut ieescht rut haud, sajcht et, dan kjeemen de Blinje un dee Lomen am em Tempel un hee heeld dee. Dit es wichtich, wiels hee haud noch nich bat hia too soo frie, soo op, mank aule Menschen krakjt jewäsen, waut hee kunn doonen. De Wunda, waut hee kunn doonen. Bat hia too haud hee noch aul jesajcht: "Saj kjeenem daut, ooda hool daut stell, ooda hool daut fa die." Un hia kjeem hee nenn un deed daut frie un op fa aule Menschen. Un dan de näakjste Varsch sajcht dan soo, wuarom de Schreftjelieede un Farisäa deeden, waut see deeden, wäajen am kjriezjen un soo wieda, am dootmoaken. Wäajen see sagen, waut doa passieed, soo daut wia ver an, un an oajad daut. Nich wäajen daut Jesus kunn Wunda doonen, oba wäajen de Menschen am hinjaraun jinjen enne Städ an. Un oajad daut, wäajen see wullen de Kontroll han äwa de Menschen. See wullen kjennen sajen, waut see kunnen, nich sullen doonen, un sullen fa an Angst han. Un ut Forcht fa an doonen, waut emma see wullen han. Un Jesus kjemt hia nenn un bewiest daut, wäa hee werkjlich es. Un an oajad daut, wiels see wudden äare Macht velieren. Dan wieda nu bie de 16. Varsch sajcht hee. Soo, hia sajcht et: "An oajad daut, un säden to am: Hieescht du nich, waut dise sajen?" "Jo," säd Jesus. "Hab jie noch niemols jeläst: Du sast doafäa jesorcht, daut de Kjinja aun de Muttabrost die lowen woaren?" Waut Äwasatunk sajen, daut ut kjliene Kjinja kjemt de woare Pries ooda de woare Woarheit. Un daut es, waut hee hia meent. Dan veleet hee an un jinkj ut de Staut rut no Betanien un bleef doa to Nacht. Aus hee tiedich zemorjes trigj no de Staut kjeem, hungad am. Un aus hee dän Fiejenboom aum Wajch stunden sach, jinkj hee han, oba funk sest nuscht aus Bläda doaraun. Dan säd hee to dän Boom: "Mucht aun die niemols mea Frucht wausen." Un de Boom, dee vedrieejd fuaz opp, opp de Städ. Aus de Jinja daut sagen, wundaden see sikj un fruagen: "Woo kjemt daut, daut de Boom fuaz vedrieecht es?" Un Jesus säd to an: "Ekj saj junt de Woarheit. Wan jie jleewen un nich twiewlen, dan woa jie nich mea doonen, waut aun dän Fiejenboom passieet es. Dan woa jie soogoa to disen Boajch sajen: Du saust von hia oppjehowen un em Mäa jeschmäten sennen, un daut woat woaren. Un om aules, waut jie bäden, woa jie kjrieen, wan jie Gloowen haben." Bat soo wiet. Soo, hia es een Deel en dise, sent 22 Varsch, Matäus 21. Kapitel. Es sea väl, waut wie kjennen ruthäwen, waut ons wiesen deit, waut aun disen Dach passieet es, aus Jesus hia soo en Jerusalem nenkjeem, opp dit Joalenj jeräden haud. Dit wia nu, bat hia too haud hee noch, aus ekj ieescht säd to de Menschen, hee säd: "Saj nich, wäa ekj sie." Wan hee wäm jeheelt haud, säd hee: "Hool daut bloos fa die selfst." Proow daut stell to hoolen, wäajen hee säd, weens dreemol bat hia soo han, bat hia too säd hee: "Miene Tiet es noch nich jekomen. Miene Tiet es noch nich hia." Weens dreemol, daut es veleicht mea mol, oba weens dreemol, waut ekj mie nu finjen deed. Oba met dit hia soo en Jerusalem dit nenkomen, dit wia een sea grootet Tieekjen, waut hee hia deed. Hee haud noch nich ea ver soone groote Schoa Menschen soone Wunda jedonen, om daut krakjt bewiesen, wäa hee wia. Hee haud noch nich ea ver de Farisäa ooda Schreftjelieede ooda de relijonische Liera soo väl Wunda jedonen, daut see kunnen seenen krakjt, wäa hee wia. Because wia en wesse Tieden, bat hia un veleicht hia no däm noch, wudden see sajen: "Wan du werkjlich dee best, dan wies ons mol een Wunda." Un hee säd, de Menschen, dee froagen doano, oba dee woaren kjeen kjrieen. Daut es een bät wieda trigj. Nu hia soo en dit, sajcht hee, ver rein aulem, daut et kloa wudd sennen, ooda kjeena nich wudd kjennen dän orrajchten Jedanken kjrieen von wäa hee wia, hee deed de Wundasch. Blinje, daut dee seenen kunnen, Lome, daut dee gonen kunnen. Un hee haud von Gott de authority jekjräajen, dän Tempel rein to moaken. Hee kjeem nenn un deed daut rutdriewen. Hee säd: "Daut es jeschräwen, mien Voda sien Hus saul een Jebädhus sennen. Un jie moaken daut een Reibaheil." Oba daut es de Varsch von Sacharja 9, Varsch 9, waut ekj ieescht säd, wua dit von henjt, daut von dän Profeet. sajcht Jesus dit. Hia es wua dise Varsch jefelt woat, aus Jesus dit deed. Daut sajcht: Freit junt jehierig. Dit meent ennalich, ooda von deepsten, ooda jescheit, sea. Freit junt jehierig, dee jie en Zion wonen. Lot jun Schrieen to hieren sennen, dee jie en Jerusalem sent. Horcht emol, jun Kjennich kjemt no junt, hee es en aules jerajcht un moakt junt frie. Hee es deemootich un ritt opp eenen Esel, eefach opp eenen jungen Esel. Dit wia uk nich, some sajen, okay, daut wudd nich mol soo mäajlich jewast, wäajen sien Joalenj, von waut hee räden deed, noch niemols nich haft wäa bowen jesäten ooda soo. Dee wudden een bät soo een willet Tia sennen. Haft mol wäa jeprooft, ekj weet, wie deeden, aus wie noch knapp bät jinja wieren en Mexiko, wieren bie miene Onkel un Taunte Hus un dee hauden mea Kjalwa. Un Make, eena kunn bie dee gonen, dee heien, waut emma eena wull. Oba eena wull opp dee nopp hupsen, lä, dan jeef daut een bät een Ride. Un bät soo sennen, dee wudd daut sennen opp soon jungen Esel. Dee wudd veleicht eemol gaunz mak sennen, oba dee eemol nopp krupen, dee daut nich jewant sent, dee sent wajch. Dee backen die rauf un sent wilt. Oba Jesus wia opp soon junga Esel. Dee kjeem werkjlich, daut sajcht, opp soon, wua noch kjeena bowen jesäten haud. Un dee wia mak un dee jinkj krakjt aus dee sull fa am. Un dit es nich daut hee daut pikjen deed, bloos toom sajen, oh, ekj kaun een nata Esel mak moaken. Dit es toom bewiesen, daut hee wia een, ekj saj, wan see to am schrieen, dan Hosianna, David sien Sän, daut meent, see doonen daut toostonen, ooda see doonen doamet agreeing, daut dit es een Kjennich, waut hia nenn kjemt. Wan doa een Kjennich kjemt opp een Esel, soo es dit, dit meent, hee kjemt no Fräd. Wan doa een Kjennich kjemt met een Pieet, daut meent, hee kjemt hee toom Kjrieen. Wan doa een Kjennich kjemt opp een Esel, daut meent, hee kjemt toom Fräd. Un dise Menschen, dee kunnen daut hia soo aunseenen, waut hee hia deed, ooda see kunnen nich vestonen, waut hee krakjt deed to dee Tiet. Oba see kunnen soo väl seenen, daut hee kjeem nenn aus de Messias Kjennich, daut hee werkjlich kjeem toom an leesen von dise Druck, wua see unja wieren. Oba hee wia eene aundre Sort Kjennich. Hee kjeem nich nenn toom Kjrieen. Sea väl von dise Juden, daut jüdische Volkj, dee hauden soone Idee, wan Gott sien Sän wudd komen, daut wudd een bät soo sennen aus wan de Kjennich David kjeem. Hee kjeem un deed aul dee Jäajna, aul dee Fiend ut daut Launt rutdriewen, derch Kjrich, derch force, dee rutdriewen. Un sea väl von daut jüdische Volkj haud krakjt de Idee von disen, wan dis Kjennich es, wudd äwa deel komen. Hee wudd krakjt daut doonen, waut Kjennich David haud jedonen. Hee wudd met siene Macht rutdriewen. Soo daut see wudden kjennen em Fräd läwen en daut Launt. Waut Jesus hia deed, wia toom krakjt beteakjnen, krakjt wiesen, wäa hee wia, waut hee een aundre Sort Kjennich wia, aus waut see sikj opp veloten deeden. Hee kjeem toom Fräd brinjen, nich bloos en daut Launt, oba en ons Hoat. Soo daut wie kjennen Fräd haben met Gott. Soo hee kjeem nenn, soo aus see sikj opp veloten deeden, daut hee nenn kjeem aus Kjennich, oba hee wia eene aundre Sort Kjennich, aus waut see sikj opp veloten deeden, ooda wua see veleicht väa jeluat hauden. Un de Menschen roopen ut no am, äare Kjleeda doa utspreeden opp dän Wajch, un dise Palmbläda, Asta doa nopp lajen, un schrieen ut: Hosianna. Dit Wuat Hosianna, waut see utschrieen deeden, aus daut Wuat, veleicht de ieeschte Tieden, waut daut Wuat jebrukt wort, wan see säden Hosianna, daut meent: Halp ons, rad ons, lees ons, moak ons frie. Un lota haud hee veleicht eene dobbelde Meenunk. Halp ons, rad ons, moak ons frie, oba dan met Hopninj, daut daut passieet. Daut dis Kjennich wudd sennen, wäa an dise Radunk wudd brinjen. Nich bloos daut see utschrieen no Help, oba daut see sikj doaropp veloten deeden, daut dit wia, see hauden dise confidence doabennen, daut dit wia dee, daut see dän Wajch, waut see daut deeden. En disen Moment, waut Jesus dit deed, ieescht dit Bewies, even wan wie een bät no daut Bilt kjikjen, dan bewiest een bät, daut de Menschen kjeemen aula een bät toojefoaren un wieren aula sea hinjaraun. Un dee hauden een deepet Hunga, frie to sennen un jeleest to sennen. Un dit es uk waut Jesus komen deed. Oba see hauden dolla een fleeschlichen Senn, doano daut see wudden en daut Launt frie sennen. Un Jesus wull an opp de Eewichkjeit frie moaken. Oba waut hia passieren deed, es, hee hia nenkomen deed. Wan wie hia to hauden, daut ekj ieescht haud aul jesajcht, saj kjeem daut. Go bloos no dien ieejnet Hus, nich daut sajen, wäa daut jedonen haft, hool daut fa die selfst. Oba dit, wäajen dit väajeschräwen wia en de Profeet, daut wie aul läsen deeden, daut dit es, woo de Kjennich wudd komen, aus Jesus hia dit nenkomen deed, dit wia soo daut doa kjeen Mistake kunn sennen. Kjeena kunn wundren, okay, waut meent hee hia met? Wäajen ver dän hauden see een poa Mol, waut see säden, ah, dee jleeft, hee es Gott sien Sän. Daut es waut oajch met dän, dee es nich kluak, dee es domm em Kopp, ooda waut emma. Dee Wieed, waut see dan brucken deeden, dis Maun, dee es nich gaunz doa. Wäajen hee jleeft, hee es Gott sien Sän. Un hee säd daut nich krakjt en dän Wajch, oba see deeden dän Wajch am spotten doamet. Oba aus hee hia nenkomen deed, hia wia nuscht nich, wua see kunnen aun twiewlen. Krakjt waut hee meend, wia: Ekj kom hia nen aus de Kjennich, aus de Messias, aus Gott sien Sän. Un de Menschen, dee wisten daut, waut de Profeeten doavon jeschräwen hauden, hee kjeem krakjt en dän Stekj, un krakjt en dee Wies kjeem hee doa nen, soo daut daut sull 100 Prozent kloa sennen, waut hee meend doamet. Wäajen ieescht säd hee aul: Miene Tiet es noch nich hia. Säd hee to kjeem: Miene Tiet es noch nich hia. Daut es noch nich bat doa. Un nu wia daut krakjt bat doa. Wan hee dit nich deed, krakjt dan aus hee deed, dan wudd sien Kjriezje nich sennen krakjt dan jewast, waut et sull sennen. Siene Auferstehung nich krakjt dan jewast, waut et sull sennen. Wudd de Heilje Jeist nich sennen jekomen krakjt dan aus hee sull. Aul dee Dinja, daut wia krakjt perfekt, daut nu wia de Tiet, daut hee nenkomen deed un wiesen krakjt, wäa hee wia un waut sien Senn wia. Un hee wist daut. Wan hee dit nich deed, wudden dee am nich kjriezjen. Hee kjeem nen un wia, bät soo to sajen, brow doamet, met wäa hee säd, wäa hee wia, soo daut dise farisäische Liera, daut dise Huagenpriesta, daut aul dise, daut dee wudden soo äwaschrockt sennen doamet, daut see nich mea wudden veleicht, soo to sajen, kloa denkjen äwa de Sach, daut dee wudden bloos sajen: Dis Maun fält opptoriemen. Wan hee nemt onse Macht, hee nemt onse Authority wajch. Nu, wua wie nich mea kjennen sennen Macht äwa de Menschen, dis Maun mott doot. Wan see sagen, waut hee deed, un oajad daut. Wan hee bloos wia nenjekomen opp Stell, aus hee jesajcht: Hey, ekj sie dee, oba saj kjeenem daut. Dan wudden see veleicht han kunt dän opp Stell rutdriewen un veleicht dän oppriemen un opp eenen aundren Wajch. Oba nu, wäajen waut hee säd, musten see toom eemol en äare ieejne Uagen, eemol to aule Tiet, aule Menschen toojlikj weeten loten, daut dis Maun es nich, wäa jie jleewen, wie woaren dän aum Kjriez näajlen un daut hee stoawen mott, wäajen hee prooft ons hia soo de Macht wajchtonämen. See wullen han, aule Menschen sullen daut toojlikj seenen kjennen. Un see säden, daut wia bäta. Un de reemische Rejierunk, waut doa dan äwa an rejieren deed, see jleichten dit nich, wäajen dee säden, opp eemol woat een grootet Oppruar sennen en de Staut, dan woa wie onse Control hia velieren, dan woaren see veleicht jäajen ons sennen ooda soo. Soo, see wullen han soo waut met jedonen, wäajen see wullen nich äare Control velieren äwa de Menschen, wäajen see deeden doa rejieren. Un religionisch, de Liera, dee wullen nich äare Macht velieren, soo dee beräden sikj toop, daut see wudden een Enj moaken doamet. Un säden soogoa, daut es bäta, wan een Maun stoawen deed fa aule Menschen, enne Städ daut see aula wudden em Trubbel komen. Un daut wia uk een bät eene Profezeiunk, waut see doa sajen deeden, wan Jesus kjeem aus een Maun toom stoawen fa aule Menschen. Eemol fa aule Tiet, fa aulem. Soo see deeden met rajcht soogoa Profezeiunk ooda daut toostonen, onen daut see daut krakjt wisten, waut see deeden. Oba wäajen daut Jesus dit deed, krakjt soo aus hee daut deed, brocht hee daut hastich bat doa, daut dee am wudden aum Kjriez naunäajlen. Sien Nenkomen en Jerusalem en disen Wajch wees krakjt, wäa hee wia. Oba hee kjeem nen, deemootich, onen Kjrieesmacht, onen siene ieejne Armee mettobrinjen. Hee kjeem nen met Fräd un nich toom fighten ooda nich toom kjrieen. Hee kjeem doa nen, dit wia de Aunfank, wua hee sikj hanjäwen deed, daut see am kunnen nämen. Jesus selfst, hee säd: "Kjeena nemt mien Läwen, oba ekj jäw daut." Dit wia de Aunfank, wua hee säd: "Ekj jäw." Hee fua krakjt doa nen, mank de Menschen, waut am lota wudden kjriezjen. Un hee deed daut ut de Leew, waut hee haud fa mie un fa die. Wiels hee wist, daut wan hee dit nich deed, ekj un du hauden kjeene Chance, nom Himmel to komen. Oba derch sien weljet Hanjäwen, sien Bloot vejeeten aun dän Kjriez un sien wada oppstonen, sien Heiljen Jeist komen, un daut aula toop muak daut perfekt, soo daut ekj un du kjennen jerat sennen, daut wie kjennen no Gott komen em Himmel. Jesus kjeem nich toom Fräd moaken en daut Launt, oba toom Fräd tweschen mie un Gott, tweschen die un Gott. Un daut es waut hia de Aunfank von wia. Dise Palmbläda, waut see hia brucken deeden un dee, toom dee opp dän Wajch nopp un waut see romweffeln deeden. Dee Bläda, dee hauden uk noch eene jratre Meenunk doahinja, wäajen en dee Tiet, en de Bibeltiet, to dee Tiet aus Jesus läwen deed, dise Palmbläda, dee meenen een poa Dinja. Ieeschtlich meent daut Sieg, soo wan doa nu een Kjennich trigjkjemt von Kjrich, un dee haft jewonnen, dan wieren de Menschen met Palmbläda un dee weffeln dee, toom wiesen, hee haud Sieg un hee kjeem trigj no Hus aus een Jewenna. Hee haud Sieg jekjräajen en de Kjrich. Hee haud jewonnen. Un daut meent uk, daut see, wan emma see wullen seenen, waut es daut celebrating, daut dee wäa Sieg haud jehaut, daut es waut see brucken deeden. Un daut meent uk Ea. See deeden am aunseenen aus eena, waut, een Kjennich, waut doa kjeem, waut de Sieg haud jehaut, waut doa jewonnen haud, un see ieren am doamet met dise Bläda. Un uk soogoa, han veleicht en von Apostel Paul eent von siene Bieekja schrift hee von, wan wie rannen, dan sell wie soo rannen aus eena, waut doa jewennen well. Hee räd von soo Olympic Games ooda soo, wua de Menschen toopkomen, eena jäajen dän aundren racen un, ooda waut emma dee aules hauden. Un to dee Tiet uk, wan see soone Games aus daut deeden aunstalen, dee waut jewennen deeden, kjrieejen see Palmbläda toom bewiesen, daut see wieren de Jewenna, see hauden dän Sieg. Soo dise Bläda, waut dee brucken deeden, daut haud een Deel Meenunk doabie, un de Menschen, dee wisten, waut dee meenen. Un doawäajen wia noch eene Uasoak, wuarom de Farisäa ooda de jüdische Liera, wuarom an daut soo oajren deed. Wan see wisten krakjt, waut daut bewiesen deed. Dise Bläda hauden uk een stoakjet Bewies fa daut jüdische Volkj, wäajen 200 Joa ver dit wieren de Maccabees, waut dee hauden halpen de äare Jäajna ooda äare Fiend doa rut driewen. Un waut see doa hauden, uk aus see doa jewonnen hauden, wia uk met Palmbläda, waut see doa hauden jecelebrate, daut toom wiesen, see hauden Sieg jekjräajen. Soo daut jüdische Volkj, dee wia sea, sea kloa om dit, om waut dit bewiesen deed. Daut meent, daut see wieren de Jewenna un daut see wieren independent ooda auleenstonend, ooda kjeena kunn äwa an, ooda see wieren een Volkj, waut doa unja Gott wia, nich unja aundre Menschen Druck. Soo daut haud väle Dinja, waut et bewiesen deed. Un doamet daut see dise weffeln deeden, meent daut aul dee Dinja. To dee Tiet meent daut dolla, ooda meent daut veleicht politisch, woo wudd ekj daut opp Dietsch krakjt sajen? Ekj weet nich mea. Oba political, met äare Armee, jeistlich, aul dise Dinja, aula toopjebungen eent, meent daut, wan see dise Dinja deeden. See hauden en aul dise Dinja wieren see de Jewenna. Un nu daut see Jesus es dit hia nenn kjrieen, un am soo steit, Hosianna, David sien Sän, dan un aul dise Dinja toop, daut meent, aul dise Dinja toop es waut see doamet sajen deeden. Un dan kjemt hee nenn, nich bloos toom sajen, okay, dee sajen aula, ekj sie, kjemt hee em Tempel nenn, moakt daut rein, heelt de Blinje un de Lome, toom bewiesen, waut hee fa Macht haft, waut hee fa Krauft haft, daut kjeena doa rom kaun stonen un sajen, oh, jane sajen bloos, hee es, oba daut es nich soo. Hee deed daut ver aul de Liera, soo daut see daut seenen kunnen, un oajad daut, wan et wia nich bloos daut een Bewies wia doavon, oba de Krauft un de Macht wia doahinja toom sajen, dit es werkjlich. Un see kunnen meist nich jäajen, un oajad daut. Wan, daut es een Spruch, waut see foaken sajen, dan wan wäa well, wan veleicht, wan twee Stekj sikj sent bät jäajen aunjewast, wan see dan een Oliven Aust von een Boom bloos bät aufschnieden un an dän jäwen, daut saul dan soo väl meenen, wie moaken Fräd. Opp Enjlisch sajen see extend an olive branch. Wie sent ons eenich nich jewast, oba wie jäwen daut toom bewiesen, ekj well Fräd haben met die. Soo, see deeden nich soo aus daut hia soo wia, daut meent bloos, wie wellen Fräd moaken, eena met dän aundren. Een Palmblaut, ooda soon Aust, waut dee doa hauden. Dit meent Jerajchtichkjeit un Säajen un Fräd. Hee kjeem aus een jerajchta Maun, waut de Macht haud, Fräd to brinjen. Doa kjeem Säajen doamet un doa kjeem Fräd tweschen ons un Gott. Psalm 92, Varsch 13, deit een kjlien bät uk doarut häwen. Hee sajcht: "De Jerajchte woaren jreenen aus een Palmboom. Dee woaren soo wausen aus de Zedaboom opp dän Libanon." Dee wieren twee groote, majchtje, ea wia soon Zedaboom von Libanon, wia een groota, groota Boom, een stoakja. Soo daut bediet daut uk, daut see soo jreen wurden aus een Palmboom. Dise wieren uk jebrukt, dise Palmbläda worden uk jebrukt aus dee, ekj weet nich, woo dee opp Dietsch wudden sajen, oba dee musten emma eemol daut Joa rut, ut de Staut rut un veleicht campen foaren. Daut heet de Feast of Tabernacles. See sent aula ut de Staut rut, dan see eene kjliene Tent oppsetten, toom wiesen, daut see auleen unja Gott wieren, krakjt aus see en de Wiltnis jinjen fa 40 Joa, daut see unja Gott siene Krauft, siene Protection wieren. Krakjt soo deeden see eemol daut Joa emma fa eene Wäakj dit fieren. Un see bruckten emma Palmbläda toom wiesen, daut Gott siene Jerajchtichkjeit met an wia. Un hia met Jesus to nenkomen, bediet daut, daut nu Gott met an en Jerajchtichkjeit wia. Wieren soo väl Dinja, waut hia bie wieren, waut daut aula toop bedieden deed, daut de Menschen, dee hauden daut veleicht nich aula gaunz kloa, ooda veleicht nich gaunz rajcht en äa Kopp to dee Tiet, wiels see hauden dolla soon Senn, daut hee wudd an komen raden von dän reemischen Druck, wua see unja wieren. Oba daut wia een väl jratret Bilt aus daut, waut hia passieren deed. Jesus aus Kjennich, daut meent, hee kjeem nenn opp daut Joalinkj. Meent, hee kjeem nenn aus een Frädenskjennich. De Menschen, waut aula brelden, Hosianna, waut aula schrieen deeden doatoo. Meent daut, rad ons, halp ons, un wie weeten, du best dee, wäa waut doonen. De Palmbläda meent, daut kjeem en Jerajchtichkjeit an to raden. Dit moakt een wundaboaret, stoakjet Bilt von woo Jesus nenkomen deed, woo hee aunjenomen wort aus Kjennich, un daut hee kjeem toom an frie moaken. See wieren unja een stoakjen Druck unja de Reema, daut wia aula soo. Oba see hauden een jratra Trubbel aus bloos de Reema äa Druck. See hauden dän Druck von de Sind, wua see uk loos von wullen, uk frie von wullen. Un to dee Tiet hauden see noch emma veleicht soone Jedanken, daut wie woaren aul de Fasten fieren, wie woaren aul dise Dinja sacrificen no Gott, waut doa fälen deed, un wie woaren de Jeboten aula sennen to hoolen, un doaderch woa wie veleicht kjennen no Gott komen. Un wie kjennen kloa sennen, daut es nich mäajlich. Wäa emma jeprooft haft, jemols en äa Läwen proowen goot to sennen auleen, daut schauft nich. Wie faulen kort. Ons fält Help. Un Jesus kjeem hia nenn aus dis Kjennich, wäa ons frie moaken deed. Nich bloos von de Rejierunk äa Druck, oba von dän Druck von de Sind. Un daut wia uk een Bilt von, wan Jesus ieescht woat wadakomen. Woo, wan dise Welt ieescht woat frie sennen, wan wie ieescht aula toop woaren no Hus kjennen, daut jeft ons een Bilt von daut, wie läsen en Openboarunk 7, Varsch 8. Openboarunk 7, Varsch 8 sajcht et dit: Aus dit äwa wia, sach ekj von aule Raussen, Volkstaum, Sproaken un Menschen eene Häad, dee kjeena talen kunn, ver dän Troon bie daut Laum met witte Kjleeda stonen, met Palmasta en de Henj. Dit wia een Väabilt von wan Jesus ieescht woat wadakomen, aul dee Sienje met äare witte Kjleeda, met Palmbläda, am fresch wada aunroopen, aunkjrieen aus de Messias, David sien Sän, dee waut jekomen es ons to erleesen. Oba hia es daut kloara un bäta to vestonen, daut hee kjeem nich bloos wäajen de Rejierunk Druck, oba wäajen de Druck von de Sind, wua hee dän Sieg haft äwa Sind, äwa Doot un äwa Onjerajchtichkjeit. Hee kjemt nu aus Kjennich äwa aules. Un wan see dise Dinja toopbruken doonen, Hosianna met de Palmbläda. Hiemet sajen dee, un dit es, jeit wada trigj doahan, wuarom dee Leidasch daut soo oajren deed, waut Jesus deed. Wan dise beid Dinja toop, Hosianna met de Palmbläda, daut meent, dit es dee. De Menschen, daut Volkj, waut unja de Huagenpriesta, de Farisäa, de Leidasch äare Druck wia jewast, waut Jesus uk säd, daut see deeden an unja soone Druck von de Jesazen, waut see selfst nich mea nokomen kunnen. Unja soone Druck hauden de Menschen doa nu, wan de Menschen aula toopkomen opp soone Wies aus dit, aula utschrieen Hosianna, un dan met de Palmbläda, daut meent, aules waut see ieescht hauden veleicht no de Leidasch jewäsen, fa Respekt ooda fa daut see an hauden soo aunjeseenen aus Leidasch, nu deeden see daut rein aula wiesen, ooda dreien no Jesus, daut hee dee wia. Daut Jesus wia de Kjennich, no wäm see jeluat hauden. Daut Jesus wia de Kjennich, wäa an raden wudd. Un daut Gott daut vesproaken haud, an to raden, un daut dit nu, krakjt nu, krakjt dis Maun wudd sennen. Daut wia soo aus Jesus kjeem nenn, hee wia, eene Poat em Oolen Testament sajcht daut, hee wia nuscht nich mea no to kjikjen. Daut meent, wan du Jesus wurscht han jeseenen mank de Häad, es dit, du wurscht nich han aundasch jeloten aus irjentwäm. Du wurscht nich han jesajcht, hia es waut Goodet ooda Grootet ooda Goodet ooda irjentwaut doabie. Bloos een jeweenelja Mensch sennen. Nuscht nich besondasch waut dän wudd utjetieekjent han, bloos aus dän sien Kjarpa wudd jeloten han. Oba soo aus hee hia oppjenomen wort, wia aus Kjennich. Un daut meent, opp Enjelsch wudd veleicht sajen, daut es Royalty. Un dee kjikjen dän, es dit nich krakjt de Jesus von Nazaret? Kjanen wie dän siene Elren nich? Wieren dit nich Josef un Maria? Like, wäa es dit? Un hia soo kjeem daut rein aula toop aun disen Dach, waut hee hia es, daut en Jerusalem nenkjeem, daut aul dise Dinja passieeden, soo daut doa kunn kjeen Wajch sennen, daut doa kunn oajch vestonen sennen. Daut wia kloa un eefach un de Uasoak wia kloa. Hee kjeem toom an frie moaken. De gaunze Schoa Menschen, de gaunze Häad, dee luaden no somebody, waut an wudd komen von de Druck frie moaken von de Reema. Eena, waut wie kjennen veleicht soogoa de reemische Rejierunk äwa Sied met moaken. Soo aus de Kjennich David deed to väle aundre, aus hee Kjennich wia. Daut hee Israel, doa soo opp de Ieed to dee Tiet, daut hee dee wudd trigj moaken, soo aus see ea wieren jewast, daut see wudden stoakj sennen, daut see wudden kjennen auleen stonen, un daut äare Jäajna nich wudden jäajen komen, nich kjennen jäajen komen. Daut es opp waut see sikj veloten deeden. Daut es waut see wullen, daut es waut see vestonen kunnen. Jesus kjeem, toom an frie moaken von de Sind, toom an Fräd jäwen met Gott, un toom wiesen, hee wia een Kjennich, oba nich von dise Welt. Sien Kjennichrikj es em Himmel. Toom daut bewiesen, daut hee kjeem nich toom hia soo Rach eewen, hee kjeem nich toom Reema rutdriewen, hee kjeem nich fa irjent soone Dinja, wäajen wia een jratret Bilt. Wia een jratret Siech, waut hee jewonnen haud, aus bloos daut. Dit es wichtich fa ons to seenen, wäajen wan dis Dach nich passieet wia, wan et nich wia krakjt soo jeworden, aus waut et deed, dan wudd nich een stelle Friedach komen, ooda een Oostren Morjen, wua hee ieeschtlich wia jekjriezicht. Dise Jeschichten woa wie wieda von hieren en de näakjste Friedach un uk Sindachsmorjes. Oba wan hee nich haud en dise Wies en Jerusalem nenjekomen, krakjt aus hee deed, dan wudden see nich han de Uasoak jehaut, om am sennen to kjriezjen, daut de Friedach aul wudd sennen doot jewast aum Kjriez. Un dan wudd hee nich sennen oppjestonen aum Oostren Smorjes. Un dan wia hee uk nich trigj nom Voda. Ekj well nich sajen, daut kjeena von de Dinja haud aundasch kunt passieren aus dee deeden, oba dit es krakjt 100 Prozent, woo de Profeeten säden verhäa, woo daut wudd passieren, un daut passieed krakjt soo aus see jeschräwen hauden, soo daut doa kjeene Froag brukt sennen, es dit dee. Hee muak hia met gaunz kloa, de Grupp, dee wull een Kjennich, waut an wudd Siech jäwen. Jesus deed daut, oba deemootich, saunftmootich, nich aus een Kjrieja, oba toom sikj selfst hanjäwen fa an, daut hee de Sindschult wudd opp sikj nämen. De Palmbläda, dee bewiesen, daut hee dän Siech haud. De Äsel, dee wiest, daut hee em Fräd komen deed. Un Hosianna, waut see utroopen deeden, bewiest, daut see sikj opp veloten, daut hee wia de Maun, waut an wudd raden. Daut hee wudd an halpen. Un daut see de Sechaheit hauden, daut dit wia de Maun. Dit es een bät daut Bilt, wua ons Hoat velangt Help. Wan wie jemols waut beläft haben, waut doa es schwoa jewast, ooda veleicht Sind ooda aundasch, ons Hoat velangt Fräd met Gott. Ons Hoat velangt, jerat to sennen. Ons Hoat velangt, daut wie kjennen von disen Druck loos, waut de Sind ons unjahoolen deit. Un dit, aus Jesus hia nenkomen deed, kjeem Menschen äa Hoat velangen un Gott sien Plon kjeem hia toop. Un hia funk et aun, daut hee wudd aum Kjriez jenoagelt woaren, wesse Doag lota, Maun, korte Tiet. Un hee kjeem hia nenn friewellich, em Fräd, soo daut ekj un du kjennen Fräd haben met Gott, soo daut wie dän Siech kjennen haben äwa Onjerajchtichkjeit un Sind, soo daut wan de Däa em Himmel opgonen deit fa mie un fa die, daut wie doa nopp un nenn kjennen rein un frie. Nich wiels wie sent goot, oba wiels waut Jesus deed. Siene Jerajchtichkjeit sie wie dan metjekjleet. Dan sie wie soo aus de groote Schoa Menschen, waut nich gonen to talen, ver dän Laum sien Troon, witt aunjetrocken, nich met onse ieejne Jerajchtichkjeit, oba met Jesus siene. Wiels dit es de Uasoak, wuarom hee kjeem. Un wäajen de Kjriezjunk un Auferstehung, woa wie en de näakjste Doag noch mea von hieren. Ekj jleich, woa daut hia nu hiebie loten. Oba dit es een groota Dach, et es een sea scheena Dach. Wan hia kjenn wie sajen, hia fangt daut aun, wua Gott sien Plon openboa jemoakt woat to aule Menschen, dee krakjt kjennen seenen, wäa hee wia un wuarom hee jekomen wia. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Voda, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes ut een dankboaret Hoat. Besondasch wan wie dit een bät velenjd kjikjen doonen, waut doa passieren deed un woo du dien Sän jeschekjt hast un woo hee hia dit en Jerusalem nenkjeem un woo am aunjenomen wort un aul dee Dinja, waut doa passieren deeden, woo daut soo krakjt must erfelt woaren, aus waut de Profezeiungen jesajcht haben, woo daut sull. Wie haben een dankboaret Hoat, Herr, wiels wie kjennen aun ons selfst nenkjikjen un seenen, daut wie faulen kort. Un wie kjennen hia nenkjikjen un seenen, daut du hast een Plon. Nich bloos toom ons een Launt jäwen, wua wie kjennen frie bennen wonen, oba daut du ons hast een Plauz jejäft em Himmel, wua wie kjennen opp Eewichkjeit fa frie, met Frieheit bennen wonen. Bloos wiels waut du jedonen hast fa ons. Dankscheen, Herr, fa daut ieeschtlich soo kloa väaschriewen, daut waut doa passieren sull. Un fa daut uk loten krakjt, 100 Prozent krakjt soo utfaulen, aus waut doa es väajeschräwen worden, soo daut wie kjennen, mau rajcht vondoag, een poa dusent Joa lota, kjennen trigjkjikjen un sajen, dit es werkjlich de Jesus, waut doa kjeem toom ons raden von ons selfst. Waut doa jekomen es toom ons raden von Sind, von de Druck, waut de Sind ons met binjen deit, de Laust, aul de Schwierichkjeiten, waut doa met komen doonen. daut doa wia ne Auntwuat un daut wia dien Sän Jesus. Dankscheen fa waut du jedonen hast, Herr. Wurscht du ons halpen, rajcht dise Wäakj, wan wie hia derch dise Wäakj gonen, wurscht du ons halpen, jieda eena von ons, daut wie daut wudden kjennen en ons Hoat iernst nämen, waut du jedonen hast, un daut wie dise Tiet wudden brucken toom trigjkjikjen een bät, veleicht wua wie wudden sennen, wan du ons nich jerat haudst. Un dan uk met Palmbläda komen, die lowen un priesen un aunnämen aus ons Kjennich, wiels du hast ons frie jemoakt. Du hast ons dän Sieg jejäft derch diene Jerajchtichkjeit, soo daut wie uk kjennen ver die stonen en witte Kjleeda met Palmbläda un die aunbäden un aunroopen aus Herr un Kjennich un Rada. Dankscheen, Herr, fa aules, waut du jedonen hast fa ons. Un dankscheen fa soone Doag aus vondoag, daut wie daut kjennen emma wadaholen un fresch bekjikjen, wada oppfreschen en ons Hoat, waut du jedonen hast fa ons. Un mau rajcht waut passieet es. Soo, wie danken die fa aul dise Dinja. En Jesus sienen Nomen. Amen.